viens juste pour la vue sur la rade. La rade. C'est le port de Marseille. Ouais, il y a surtout une falaise là. Mais par contre, c'est super élan. Puis tu décolles, tu restes en bas là-bas. Si t'as un parapente derrière, ça va. Et c'est là-bas qu'on va, la batterie, c'est le fort qui est en face. Est-ce que je vais te demander, c'est ça la batterie? Ouais. C'est brumeux quand même. Hein. C'est pas clair. Hein. Quand tu viens avec le Mistral, c'est tout net. Et on voit le gare là-bas. La Sainte-Baume là-bas au fond à droite. On voit même le pilon du roi et le... Merde, l'antenne étoile. Allez, la crignolon. Toujours aussi dur, je te... Et on peut pas faire le tour. Si, à pied, il y a une broussaille, mais derrière, c'est une falaise, par contre. Voilà. Un caillou dans la cheville. Le chemin sous la falaise. Ça nous amène au petit chemin qui descend à la gare de Niolon. Les gens devant. Ouais, j'ai vu. Ouais, ils sont arrêtés. Bonjour. Il y a un chemin quand même pour descendre.
C'est un des rares endroits où on est mieux. Je l'ai raté. Putain, la dernière fois, je l'ai passé. On est mieux sur les rochers durs, là, ça, là, ouais. Que cette merde. Là, c'est bon. Tu passes plus près du mur, c'est là qu'il faut passer pour être bien. Là, surtout. Ben ouais, ouais. Le vélo, il est pour beaucoup, je crois. C'est bien, hein? On prend le petit chemin dans le vallon en bas, là. Et là, je vais prendre la droite. Bon. Voilà, bon, voilà, à droite. Hein ? C'est très bien là-bas. Là. C'est bien, hein ? Ça, c'est ça. On va à gauche parce que c'est comme ça. Parce qu'on a autre chose à faire après. Voilà. Voilà. Attends, faut... Putain, il prend pas ce compte gants là. Et on l'avait mis en turbo. C'est pédalé, ça m'a fait. Elle est grosse la grotte là-haut. Hein. Ouais. Et il me semble qu'il y en a une aussi à la... Pour Niolon, c'est entre ces deux trucs, un petit chemin. Après, la route de Niolon est dure. Hein. Si tu veux remonter par la route, elle est archi dure. Là, il fait frais, on est bien là. Ah, c'est bien quand il n'y a pas de gravier, dis donc.